Anh chấm xong ở quân chấm po, Samakum Sa Krin Vay Kmeing Campuchia khai cuộc phong trào. Đã bàn đến chương chấm ai mà châu rùm khôn ông chấm nộp Sa Krin nơi khôn ông thay nấy bà tu bây dựng đăng thạc nhóm mình miền chấm nến Sa Krin nộp hiệp cả đời. Chấm nộp này ca chụp chấm Sa Krin nộp bên nấy mình men chìa phán ca tại mùi cốt này ca áp hiệp vọt xe tử kích nơi khôn ông khai cuộc phong trào thì. Dương miền phán ca sẽ cam hợp hiệp hay nâng dựt ở xa chỉ tràn xanh tiết xâm rạp ca áp hiệp vọt xe tử kích nơi khôn ông khai cuộc phong trào. Chấm nộp nơi thay này đấy, cứ chỉ ca vô về, cứ chỉ ca riêng sốt bằng thay mà ông Pi chấm nét đăng này hạ kênh đập hiếp xâm đá hứt vui dàng ná áo giả chi và ca mặt bóng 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 tầng ọc nế can tầm miên phiếp chụp chây bằng tay phiếp chụp chây rồi bóng nẹ tầng ọc nế mình ách vô về bán trâm tay ca rốt bạ chấm nôn rưu môi có ca đi chấm ra này vì say rồi bóng luôn ánh để luôn có bông tạch vừa thì phiếp chụp chây rồi bóng nẹ tầng ọc nế ách vô về bán nơi Pi đại dương mơ từ chi và phiếp rốt nơi rồi bóng chia bỏ rọt mơ tới sọc mà là phép rồi bỏ phải chia bỏ rọt thật ta còn miên sọc của phép là ơ còn ở rùa nữ khăn ông bạc giá ca môi tật mộng nhờ nhầm nhờ nhèm rưu mơ có con ai châu rùm được khăn ông cam bị thi xem xên và có đói bạc giá bằng miên ca châu rùm đại phơ ai quát bằng ca chỉ mưu lực than bằng thêm tiết khăn ông ca áp hỷ vọt xên tự kênh rồi bỏ con nợ phê là nạ cột phép chúc chây rồi bỏ nẹ tầng ọc nế cư chỉ phép chúc chây rồi bỏ khai cập bông chám hay chỉ phép chúc chây rồi bỏ ประเทศกัมพูชาแตงมูลดำไปประเทศจุนกัมพูชาเพียบโจ๊กใจในการอภิวัตเศรษฐกิจขยายกับปงจามมันแมนเชียมน้อยตีวิการล้างโดยซาแต่การคิดกู้ค่าคัดคำปรังปรายสอบตามโกนโยบายระบอบรีรัฐบาลกัมพูชากรมการดักน้อมระบอบสมัยเดชโชฮอนเซนพร้อมแต่งการชนะประเด็นระบอบธนาดักน้อมคายหายหนึ่งการโจรวมจำนายระบอบอาญาทอได้ในเปียปอนโบกรวมจีมวยหนึ่งวิสัยไอกิจจุนองค์การได้กู้มันแมนรัฐบาล พร้อมแต่งสับรัชชนให้นึงไปเชียร์ปรัดในขนมไข่กับปงจามแตงโมปีพบโลกสมัยนี้เวียเมียนแหลกขณะสมกสมานให้การแต่เมียนปัญหาประชมการแต่ชราลางชราลางได้ตำรวจเอาไปเชียร์ปรัดมาเนี่ยได้ตำรวจเอาขณะดักน้อมมันท่าขนมวิสัยรัฐบาลสาธารณะหรือมวยก็วิสัยไอกิจชนหรือมวยก็บกโกลนามาเนี่ยในขนมวิสัยนาทีเตรียมเตี๋ยไอ้กอด ត្រូវរៀនសូត្រដើម្បីបង្កើតនៅគំនិតថ្មីៗដើម្បីដោះស្រាយនៅបញ្ហាប្រឈមថ្មីៗដែលកំពុងតែកើតឡើងពិភពលោកសម័យបច្ចុប្បន្នសម្រាប់សហគ្រិនលែងនិយាយអំពីថាតើតែមានដីធំទើបអាចបង្កើតនៅទិន្នផលច្រើនប៉ុន្តែមានដីតូចដើម្បីបង្កើតនៅផលិតផលឲ្យបានច្រើនវាលែងនិយាយអំពីការតើតែមានលុយទើបអាចបង្កើតមុខរបរបាន ประตูเตยจีการได้เมียนกับนัดนำไปบังการมุกระบอไว้ได้คล้วนเตยบังการลางนองมันแมนในเย่อมปีทาตัวแต่เมียนระบอทมเติบอาจต่อสายปัญหาบานชราอันดีปีพบโลกสมัยปัจจุบันคือเจียปีพบโลกได้ยื่นอาจมือเคยทากันแต่โต้กันแต่คลั้งหายอาจต่อสายปัญหาบานสำหรับผู้ยืนโดยเฉพาะสมัยนี้ประตูใบเจีย ยื่นปลากรมนัดดำไปประกาศลุยกระดอยหรือมวยกอบเปียได้ยื่นปลาลุยดำไปบังการกรมนัดกระดอยปัจจัยจ้องกลายยื่นเตยแต่ปลากรมนัดให้หนึ่งปลาทุนเทียนทวิกาทุนเทียนเอาไว้กระดอยได้ยื่นเมียนทุนเทียนปัญญาสมาระใดดำไปดักบรรจุแต่ขนมกาคัดคอมปรังปลายหรือบอกลวนไอ้ดำไปบังการเจียมุกระบอมวยได้จีพนายมวยในการอภิวัตเศรษฐกิจสหกุมให้หนึ่งเศรษฐกิจหรือบอกประเทศจีนยื่น ขาดกระปงจามมันเตรกายุติศาสเนื้อเปลือยดาวมีนจากเครื่องมวยจุกใจลูกตราแต่ครูนเตรบังเพลิดบังพลายสหเครื่องมาแนตีจวนบันเล็กนู่นทีวีวันเอเวอร์วันทูวินยื่นจังเอาสหเครื่องต่างอ้อชนะต่างอ้อเนี่ยสำหรับการอภิวัตเศรษฐกิจในขนมไข่กระปงจามยื่นบานกึดกูเรียบจำแผนการยุติศาสได้ กรรมการดังนอมระบอบถนัดดังนอมขายตั้งปีอนัตมุนมุนตั้งปีสัปดาห์จะดำเต็มเย็นหุ่นเองไอ้ดำลุ่นนันไทยไอ้ดำกุ้ยจำรานหายขนมอนัตปัจจุบันกรรมการดังนอมระบอบไอ้ดำอุ่นจันดาอภิบาลในกันดาอภิบาลแคทเชี่ยจำเฮียนในการชูเตอร์กันอนาคตมวยได้จังเคยทางกับปงจามมีนเศรษฐกิจอดีจำรานเชียงปัจจุบันตามระยะการเรียบจำเนื้อแผนการการปฏิวิญญุกถนัดขายถนัดกรองสลบถนัดคมสังกัด
hay riêng chăm nơi cáp xa chọc nha rồi viên cùng rộng viên dục xem xin rồi viên thân nạc hẹt chỉ mùi thân nạc trong sọc hay nâng thân nạc không sẵn cạch ca co sang phần ca co sang và lại tật xâm rạp anh ấy nhát ấy tật đảm bây hô tư hô máu bằng pinh nơi tùm rơi ca cả sĩ cam rồi bỏ bà chia cả sĩ con nơi ai mù lực hàn ca riêng chăm chia bà bọn nơi ca bắt đo dây vào rồi tập báo xa thiên là nạn được tam cho rõ chênh chô tầm mùi khai trọng sọc hay nâng ca riêng chăm dân là ca dây vào cho rõ chênh chô tầm mùi nơi tam không sẵn cạch đá là anh ấy nhát ấy bà chia bà rốt à chi và co rõm tiền nẹ bẹp bọn tầng ốc từ tù ban dây vào vì ở nhà thô xa thiên là nạn bà cọp đòi rồi luôn miên phiếp trâm trời dự định thô tầm la phiếp đòi khu miên ẩm bơ bốc rồi lùi ca riêng chăm ca sạp chọc nơi vì say nia nia chắp bắt đám chênh bì vì say cả dì cam là hốt đòi vì say ở xa hạ cam chắp bì ọp rung là hốt đòi tết cho chắp bì xê va cam phô dân nê than là hốt tật đòi bà chay vì chìa đại dương trời tay kết cụ đối chứ này hai tháng ngày nay chăm chăng ba cùng đất ai sẽ hạ kênh tập ốc kết cụ mình men trăm tay vì nì dốt tờ lửa ở vây đại dương cầm bông tài phơ thì chăm xin à xong ai sẽ hạ kênh tập ốc bằng lai ca kết độ bác luôn anh ai hô hàm bì ở vây đại luôn cầm bông tài vì nì dốt chia bị xét cứ ca vì nì dốt tờ lửa bà chay vì chia bò rả miên bà chay vì chia ảy lệch tần ních hay nâng bà chay vì chia xem xe tiết nơi nóng khai cầm bông tràm con xây cao mênh hoàng sơ thân ạ ti đọng mùi nơi ai vì chia lấy hôn sàn phim chứ còn gọt bán chạp ở râm hay nâng bán bằng cát nơi tiếp cả sơ rồi bác luôn anh tăng bí gọt riêng thân ạ ti bằng bấy hay gọt bán prai khai bằng tình mà đong bằng tình mà đong ở tư chia xa hạ kênh bằng nét tăng nơi vây của mình hay ở lâu đi gọt miên ở ca nông ca tờ tu lập bàn nơi ca anh chương ai tờ tu sản nạ kênh nơi ai ông ca nà xà nơi xa hạ rốt ảm rịch để dạ phêl bí bây xa bà đá hãy bà ôn xây có miên xa mát tập hiếp khăn ông ca bằng cách ép đảm bây áp lốt cho tờ khăn ông tu rửa sắp hãy bạch cho bọn gọt bàn bằng cách nơi ép chấm nuôn buôn rùi tờ hải đảm bây chui đào sơ nê nê đảm bây ai gọt ách thua ca sắc xa xa rào chứ điều hãy gọt bàn này dây thả gọt mình cho chất cùng nít na mà nè đại thà to tài sơ nơi tì krong tự miên ở ca hai nâng riêng ban phụ cái chiêng sơ nơi chưa nó bọt tể hai tháng ngày đi có phải hai chị con có ba đến chơi châu ruộng này ôn sợi cao mình hỏng màu đấy hai con cứ chia sẻ tha bản đất nấy cùng rong muối đã con và các đại khuôn anh cứ girls in tech or technology đại miên cô bẩm nón con ông ca chùm rung ai sơ sợi hai nâng nề ri rip say tiết đám bay chắp vào ở chip từ con ông vì say và chay vì chìa đời xa đại con mơ khơi âm pi vị sao mà phịp này ca chạp giao ở chip rồi viên bỏ ra hai năng sở trái tờ lơ vì say và chạy vì chìa hãy chăm sông ổ côn bà ôn trái đại bàn bằng cát nở tiếp cơ sở đại chỉ mô tình nạp hiếp xâm rạp ai khách cơ bông chàm dương tèm mù sông ổ côn sông ổ xa tờ hãy quát bàn này dây tha ca riêng mần mên đam bay tại riêng thì cả riêng cứ đam bay bằng cát một ở chip nam mũi hai một ở chip nút mình men sầm ráp tai chia bài giáo to luôn thì vía sầm ráp bài giáo xã cúng hai nâng ca áp vật xe tự kịch rồi bỏ bật tê chiết rồi hai quạt trong châu rôm chầm nấy cái nông ca áp vật xe tự kịch bật tê chiết dừng khi nhom mưa khơi nhom pi sạc đan ở pol này hạ cơn xem xe tiền được nông khay của phong tràm rồi tập ba khay của phong tràm mình trâm tài trong ở miền ca vị này dốt lưu vì sai ở vây môi để luôn mơ khơi thả chị ở ca nơi nông khách của bông chám đòi xa tại luôn mơ khơi nơi phát bởi giao tỷ có bàn tay khi nhóm chăng áo hạ kênh tặng ơ vị này dốt nơi nông khách của bông chám đòi xa tại các đây giờ lành ông bí khách của bông chám phong đài trong bàn mơ khơi nơi bế đông đó xa mò xô hở bò xa kênh mà nè lục bên chân cao bị chân nằm bí bọn đọc buồn gọt bàn vi nì dục à hà rà than cho tình lệ hai chân năm bi bọn đọc buôn có chỉ chân năm đá khu hạ khu hạ bóng phót đá tất chùm nôn bàn lãng hai tiên dô nơ phô dân nì than nó bó gọt tự bắt ở lì có bàn tay gọt bàn bàn bắt bóng nơi chân tẹn này cao vi nì dục nó bó gọt tì đói xa tay đây giờ lánh tất chất giờ lánh xâm rạp khai của phong trám gọt nâng mấn bắt đô tư đá vi nì dục tự khai nạp xe hai cái mà tiết đòi tụi tôi ban nơi ở ca
nơi lẽ khăn xóm xóm cả lực tắc chất bí rõ tạ ba khai của phong trám lục bênh chôn miên ọc ca bàn phơ phô nhìn đi than môi tiết chmô tha smai tần lê hai ở lâu ní bàn bàn to tờ bằng cao phô nhìn đi than môi tiết chmô tha khăn tầy đám bây bầm ráo xe và cam tiết cho ai bà chia bó rõt nơi nông khai của phong trám xong ọc ọc xa tờ rất là ba khai của phong trám có xong chấm riêng chung đó giá khẩn tặng ơ tha xong áo bóng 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 tặng ơ nếp chi dìm ạ nó vọt ở trăm trời sợp tất tạm chấp bắp này ca vị đi dục chấp bắp này ca rô xì ca thư ở chi vật cam xem xây nực nông khai của phong trám đam bây thì nìa nơi nì răn tạp hiếp này ở chi vật cam rồi bóng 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 tặng ơ nếp hai rất là ba khai của phong trám lực tắc chất chấm phố đáy cu vị đi dục tặng lai ná đại trăng thư ca nghĩa đại trăng bằng cách ca nghĩa chun bị chia bớt nợ không khai của phong trạm rất ba khai của phong trạm có ban nâng cầm phong bằng rích nơi xã cả đàn ở phố rồi bắc luôn ta mà dạ ca bằng ca nơi thôn thiên po làm biến xem xem ta mà dạ chia phật tập bát chia dịp hơi chia po làm biến nơi không bản đai sừng cung niên nia chia tràn đam bay chạy chun đòi hạ cơn tập ở ban sắc xa xoay nhớ ông pi tha ta khai của phong trạm miền ở vấy đại luôn ai vừa bán video đại ban chạm bằng hai mình đi cứ chia video mỗi không chẳng nào video buôn phía xa đại rõ tập 3 khai của phong trám ban phá lất hãy đảm bây chí ca thay em nó cũng chăm sông ổ cun đó sẽ mà cùng xác lên với mình Campuchia để ban chui phá lất video này ai rõ tập 3 khai của phong trám xong ổ cun nếu không khai của phong trám miền sẽ cao với chia lấy hay nâng Kristan và chạy cái tế chấm luôn đọc mùi hãy miền thôn thiên mà nó chỉ tràn trở ban phá lất bí khai của phong trám hãy thôn thiên mà nó tiếng đi với tất bật tay mình toàn pin lên đói xa cả đàn ở phố xâm rạp bẩm ra ai sẽ vào giá hạc trên rưu mưa có sẽ vào chi và cam được nông khách của phong trám bọn tay bộ quát cư chiếm mưu lực than cư này thôn thiên mà nụ đại dương trời áp hiệu vọt bẩn to đám bấy bẩm ra nơi sẽ đầy trời ca này ca áp hiệu vọt sẽ tự kích nơi nông khách của phong trám bạch chạy bọn đoàn tập bạc hẹt cầm phong tay phí dìm xa phí chọp ở rồi viên ở vây đài sơ hay nâng đi sất cầm phong tay riêng nơi ai xả lá chiếm mưu nâng ở vây đài bộ quát trời áp hiệu vọt chạy xa đáy nơi nông giá hạc nước nông pe bạch bàn đi chăm ban chuột chỉ môi nâng thân đặng nòm sọc áp bị bao cả nạ áp bị bao sọc hay nâng cầm bậc xa không sừng cát đầm bay lướt ông pi cầm nứt giữa bao hay lướt tắc chết ở bụi cát bắt đo nở cả đầm bay ở nỉu sả lá ai nòm sơ chen từ cây sả lá sáp chuột chỉ môi nâng ca ru nơi chạ sả đáy rồi bong bong bị chia bờ rót nơi ai sả hạ cúng đầm bay thì nia tha mê riên vía mình nơi tại lướt cả đạt thì mê riên tàu ban sáp chuột chỉ môi nâng chỉ vừa phịa chạ sả đáy hai thay thay này tiết chấm có ban propose đã sầm na mùi chun tới đâu dụ với chun dương nơi không khai của phong trám đam bay ao tiêm luôn promo dụ với chun nơi tam sạc cao với chia lai tam sạc la điên đam bay ao ăn vót nơi cầm rong muối cứ cầm rong ti cong miên sang tới đây khai của phong trám đã miên tầm rơi cá đo chun nơi cá sắp sai chun đã bong phong với chia bờ rót đam bay thể nia tha phụ quát vô đăng ẩm pí ở ti pol pol pa pol này sai mà đấy đám bay thì nia nơi sọc ở phía xã cùng từ lục miên thì ra và đại chia dù với chân xã phía xã con dù với chân mà nè đại quạt ban và tua sầm nào đi hỏi quạt cầm phong tài riệp trăm cầm rôn ti cong miên sai mà đây sầm rạp khai cầm phong trăm như này hai khi ông cả trang khơi xã cần nơi tin đi cùng rít luôn ở ngay pí vì say đây thì lý à cho là nạ trọ chú tới can ca thay tom sọc ở phía bạch thầm đòi mưa khơi nhầm pí mình trăm tay vật nạ phiếp này vì sai giật khá phía báo thì từ mưa lại khơi nhóm phí bánh nhà hà và chôm đại cao miền được không vì sai giật khá phía báo hãy kết cú vì nhìn dốt ông phí ca lưu cầm phú thay tôm sọc ở phiếp dương mình là dưới ông phí và chạy cái tí sọc ở phiếp thì có bàn tay dương để dưới ông phí sọc ở phiếp xa thì là nạ rưu mươi có sọc ở phiếp giả hạ cung đã nâng ạ nhát ở dưới bàn kết ông phí thả ta dương trời thua ở vây đập bây chui ai và chia bó rốt cắt bàn thôi nơi ca chư cắt ca miên sọc ở phía mình lọ thật ta xã cơ nên rồi bỏ dương ách kết cú ẩm phí ở vây khá thịt và chắc bọn gram ca đặng nôm rồi bỏ ai đâm áp bí ba khai chấm cầm phung tay chả chết chả môi nâng cả xuống xa khá bí ba đâm bây xa nào xong nơi cụ bê chùm niên tàng lai ná đài khai cầm phung chám khóa mình toàn miên đâm bây áo máu phương ca nghĩa nơi khăn ông khai cầm phung chám xâm rạp chia ca bằng càng nơi thôn thiên khang vì say xa khá bí ba đâm bây thế nìa nơi sọc ở phía bờ bờ chia bờ rọt dương cầm phong tay riệp trầm ca nghĩa và dứt bạch hăng chỉ môi nâng ca chay top
chỉ môi nâng ca chlong điện đáo nấy chùm ngư ẹt bẩn chọc nâng ca chlong chùm ngư cơn chẳng ca prao prát nam chuộng khó chá bạp hai lớp bình đi tiết rõ tập 3 khai của phong trám có ban tổ tù ban vẹn bà đồ bà đá rùi hai bì kỳ xuống giặc hà vị báo thà ta dương nâng khá bà đồ dựa tờ xa giang đôi mặt đất nâng bê đá miên chùm ngư xanh xanh tiết đá chlong ca chá hai đôi chùm ngư COVID-19 rư chiêng chùm ngư COVID-19 đá thay à nạc cụt hai khi chúng có trong rộng lực mà đoàn tiết đá ổng tí ca bằng rít luôn rạp ca vị đi dốt nông vị say bà chạy vị chìa vị chìa than bảo hộ bà chạy cái tế khai của phong trang bà chạy bọn bán sắc xa xa rao chìa khơi ổng tí ca phá lất rực dân đại bà đòi tham một bộ chào được chứ này hai khi chúng sẽ nào xong áo dạ cơn tặng ơ mơ lại chứng ai bây giờ vậy để dân của phong tẹt phứ hay ai chiên môi chấm hiên tiết đám bay tới để che chấm môi nâng lộn để dụ vị chia than ẩm pí ca vị để dụ tới lơ vị say và chay vị chia nung thả ta ba sân chia vị say và chay vị chia pra đòi tham bồ chòl ai phơi tập ban men ta viên nâng miên phò và giói cầm rất ná sầm rạp mà nô chiết hay nâng bạn để than bị phục lộn dương tạm mùn hai cặp bông chám trong khơi nơi ở các này ca vị để dụ thay lơ pí ở vậy để dương cặp bông tại phơi để cho nên hai chấm sna xong ơi bong pha ôn tập ác nia cho rùm chấm nay ca áp hình vọt xe tự kết chấm môi nâng khai của phong trạm được chứ nè xong cho áp nha rồi viên vị say rồi ta ba xa thiên rồi nạ chấm môi nâng vị say ai cái chân hai chấm xong chấm điệp chú nè nẹ của phong trạm phía tràn sắp tay chỉ nẹ miền bàn tay miền đại xa tại ca bằng ca mục rộp bó nơi cao khai của phong trạm hai tờ chai nơi khai cao khai của phong trạm bàn tay đó là bên mọc đếch đếch nơi khai của phong trạm được chứ nè việc đó bên đại nẹ tặng áp nha trời phơ ở vây mùi nằm bay ai bộ con vị này dục nơi khăn ông khai của phong trám hay chai nơi khăn ông khai của phong trám hay sầm rã nơi khăn ông khai của phong trám bài bàn trả nơi bây là nạ cột chọc bị cảm thi ni tử alo Campuchia lên này dây ông pi Pol Pot tiết hỏi Campuchia này dây ông pi Sơn Thị Phiếp Campuchia này dây ông pi Bà Sát ông Cô Vót Campuchia này dây ông pi software computer company Campuchia này dây ông pi campaign Nam Liên Po chiết Campuchia Campuchia này dây ông pi Palatapal Prince Slakray nơi Sóc Sơn Trăng Campuchia này dây ông pi score thanout đại dương của bông tài xoay đâu thả táo score thanout na đại miên xa là thiết xuất khi miên lê chiết kì mì Palatapal mình khai khai được chứ này việc đào phê là nè tặng ốc kết ẩm pi thả ta cho pi chùm đuốc nê tư nè tặng ốc nê ách bằng cao ở vây ban đã miên phạ xảy nhà thả made in Cambodia rưu môi cò made in cầm phung tràm sẽ tự kênh cầm phung tràm từ mân đã xảy từ lưu ca cho chênh nê ca liên sốt nê nè nông thay nê thì có bản tay vì ả xảy từ lưu ca vì nê dô cổ bọt nè tặng ốc nê nông khai cầm phung tràm nơi thay xảy xong ở cùng xong chun bò.